Siangtho pen Christu sila sa Pawini Lungdamna Laisiangtho luka alian kwa aneu somle khatpan somle sagi jang Mihonpite in to thua thayu ciangin Amah azuyu hi Jesu in Amaute na muakin Pasian gam thu hilh cidam lote damsak hi Ni atum dektak ciangin somle nihte in Amah kiangah vapayu Khuaneu khuatate pai-in anek dingun le zintunna dingun theihna dingun Mihonpite sawlkhia in banghang hiam chile hilai mun in gamlak hi achiu hi ahi hangin Jesu in Amaute kiangah Amah nek ding an lote in bangkhat peu piaun achi hi Amaute in Kote pai-in hi mi khem pe wa ding an kale ke yu le an lum nga le nga sani bek kane yu hi achi yu hi banghang hiam chi le to muna pasal bek zong tul nga bang au mu hi Amah in Amaute pol khat som nga ta in apol pol in tu sakun chi in anung zuite thu apya hi nung zuite in athu piak bang in mi khem pe atu saku hi Tua ciangin Jesu in tua khomun nga le nga sani la in van tung lam en to thupa apya khit ciangin barnen in mi pite maya lui ding in anung zuite apya hi Amaute kempe in newa avek pi un akham khiru ciangin akham walte u aneng athem te kai khomu seng som le seng ni dim anga u hi Hin to ba Lungdamna Laisiangtho hi Christu to pa on na tunga phannaum ta hen